nigo bono baecokirie na kumwakira mbuya muno mugavana bwa county ya Kisii Musike Paul Simbarati asoko baroseria enyagitari nabo igensemo yekerero yo kuiborera abana eyigoro bwangoiga nonya nabo nigo bono bamochire ngane kagere buna nseme yo nigera chikuru kwa Raila Odinga asigiri buna orogongo rwa Gusii ndobwate abanyankonga bange abo babwente kuru kwa enyagitari yo buna Hezekia Nyamao Lawrence Sagini negatia abanda bange chinga kecho nigo bono bamuganiro mugavana arati kubeka homokia bo komenta omubaro w'abanyagitari nabo igo kuba kuba kine ngeri abo eri bachigwikirania hemerobero buna ebwendrete muri kito Pethuel Machini agotumanya senchiro bwikirana magega yo mugavana bwe county ya Kisii Musike Simbarati kuigora bene ensemo yo kuibera abana asinyagitari ya Kyogoro sub county nigo abamenyi benseme yo besokire na kumwakira mbuye mugavana yo asoko baroseria enyagitari yo eraje kubakonya banga senseme yo litangani tiangira nilio mugavana Paul Simbarati mbuyamono no mo MCA ito Walter Obaremo chache ngambuyamono asoko bwatera na babwatera nile batoleteire nyagitari batoroseire nyagitari erengi ya mono ya kisasa maternity ere ya kisasa igocha gotokonya egokonya bangina baitoga bono ntori gochikonyara ko bato kominyokia bangina gochialise nyagitari ya general bono yajete koiguruga iga muna maternity wing yacha tuna muna Dr. Robert Usare munda nero nyagajete lakini abaje renovation bakorete na gutubekere chimasini oro chiokore gasi igo tokura ni mugavana itongambia mono sana nandi gasi akorete nengia njega ngoira ni mugavana itombia mona singia yogoto rosiri nyagitari eito egotokonye muna abanya Kyogoro nyagitari eito ya tokonyera yakonyera banta bange nanya nabo nigo abange bamochiri engana ekagire munenseme yo erokwerie tari ya nyagusira Raila Odinga asikiria Kisii nebwata abanyangonka banke buna nyagusira Hezekia Nyamao egati yabaraibanda banke obasirira baranya ko bakurukwerie ta asenseme yo nyagitari yakare yajagete 1966 no mwaka nyamweya akaregwa kuboro kwa musingi aria ekorosigwa no twarenge ntoroche igo ntori bana no nyamweya karanya gajete tanyirugetirie tanyamweya igo bono intwe nyagitari eito turanyirigerie rieto nye tutagete gochenja tubeka onye na masuja tubeka masuja ito agusiga aiboire ga agusiga azengo koboria so gwanja kwao. There was a proposal ya nyagitari ero kwe Raila Odinga asenga kieye intundu bwata masuchaito ngabuna akwanire wale nkube ko named asenya gitari egento tokare gukana Raila Amolo Odinga nyagitari eito tekorukwa ntobwata abanyangongo baito bagusii bakure abande bare moyo batakire korukwa nyagitari eito gosanye taribo enyagitari eito tigara korukwa Kyogoro level 4 egento tware nkoko ganigioka ase wanche orokaba baito muna Hezekia Nyamao Olimpiki oyosire tomoisonde ukwanekire kyo nigo baborire bono chinsemo chepara imemo chobosongo nabigo chinsemo chinde kurokwerie tari ya Raila Odinga twagajiri chipara umugabano itu kwagajiri chipara bosongo chibwate chiround about chibwate chi street yecho nabo gwana toira yamo yabo onyerokera Raila Amolo Odinga tari Kyogora kiegera Kyogora tari street ene nyagitari y'abantu bekenyoreke lakini by now a community engima ngancho mugaka ngobatangana elieta Raila Odinga liro seligwenchera ya lira rukul tari Kyogoro health center nigo bono bamuganirie umugavana arati komenta mubaro bwa abanyagitari asinyagitari yo naboyo kuba mento mushara egentokera bakonye abarwira senseme yo tomenta abanyagitari bakore mutuko na mugaso abarwaire barwari gutekora mateti yoka twana mariogo ekina kina ngogo sa mugavana yonsi gogo ne gogo ko muyama my brother ngento tote tokote yonye kore governor emanyete aje tohera abanyagitari umusara tomentera abantu bari chibago tokorese nyagitari yoito banyoro umusara uisaine babuga to moyo bwogo tokorera abunwe gasi abantu baitambaja kanyagitari bako kuripoteria Ensoko TV kuroiga Kyogoro county ya Kisii Pethuel Machini.